Hallelujah. Amasan, hitobanga Pakai Pathen thupeh banga, Kukite hi hoiya hung kon ham ti hi mi tamtah lungdong in, ichena kal a hin aching athem, lekha them, Bible them ho jousen jong Kukite hung konna hi ahepon. Chule Pakai Pathen in hilchen in tia Pathen thupeh kachan kit jal a hi, tuni a hi Kukite hi hoiya hung kon ham ti hi kahin sei ding ahitah jeh in, amasan Pa Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun, Kukite hi hoiya hung kon ham ti hi koimacha in ana hetapon ahi e. Pute pate hon jong ana hetapon. Hiti hin, masang lai hin ipu ipate ho kei jong kagollhang tan. Ahile, hepa, Kukite hi hoiya hung kon e, ipi mi hi vam kati le, aman atheipoi. Ijeh ithei dem, ati ahile hoiya hung kon mi, hoiya peng ihi vam ti chu kadoh le, katheipoi e, tehse hon khul a hung kon uve atiuvin. Khul jong chu hoilang ham ti jong chu kei jong kahepoi atin ahi. Ahinle mi jouse jong lungdong in ahi. Hijeh hin 1970 lai hin kei jong kagollhang tan. Kei jong kagollhang tan, mi jousen jong Kukite penna, Kukite hoiya kon ham ti hi mi jousen ahol in ahi. Ahivangin koiman atheipon ahi. Hilai chun lhang meeting abol uvin, Kukite ipenna hoilai ham ti hi ahen khat in jong athei a, khat beh in athei dem ti hi, lhang meeting abol uvin, kajao chu kajaopoi ahivangin, ahen jouse, aching athem jouse, akisuton koimachan jong ahepon. China khul a hung kon ihiuve ti hi ahen hon phatechan aseiyin. Ahen ho jouse vang chun China khul a hung kon e ti chu ahesoh kei uvin ahi. Ahile, China khul a hung kon uve tile, Kukite hi China khul a hung kon ti chu, ipu ipate jousen jong ana het ahi, ana kihet uvin ahi. Ahile, ipu ipateu inchen khosa dan hi ivet na hile, tehse ho, ipu ipate ho hi ahung dammo phat le ana kithoi jiuvin. Ahivanga khat le ni tobang hi damthei louva anetnetna akun suhsuh a, ipi ipi bol jongle adamthei louva akun suhsuh phat le, ani lhalho uvin ahi. Kelcha khat nahiloule bong khat, sel khat, nam khat na chu kelcha le bong le sel hicheng thum hi ajao ahi, kilhalhona ajao ahi. Hiche kilhalhona chu ahi phat le hin, hiche chu pu min asun u ahi. Kilhalhona ahin thudang ladang aumpon ahi. Manasseh phung mina kilhalhoi uvin ahi. Kapu Manasseh gaovin sonin, kapu Manasseh gaovin lhamin, kapu Manasseh gaovin sonin, kapu Manasseh gaovin lhamin ti hi vei thum asap ahi. Vei thum asap jouva kapu Manasseh chapa chuche, chuche chapa chuche ti chu Manasseh phung chu asun a, damlou pa chunga chu asut lhah le damji, adamji tai. Tehse ho hi adammo uva ahiule hitia chu kilhalhoi uvin. Apu apateu, apu Manasseh phung guia kilhalhoi ahin. Hia hi ken jong hepa, tehse ho jong, hepu Manasseh ta nakithoina jiu khu ipi ham, koi ham mo kati le katheipoi atiuvin. Ahivang ipu ipate ho hi adammo phat le Manasseh phung guia ana kilhalhoi uvin ahi. Ahile, kaneo lai u chun in thinglhang in a kicheng chu in aken in, in noiya hi tehse hon, ahen hon, kapate hon thi akheng in ahi. Keiho akima chu kakichep mo ahi. Ahivangin ling ahung kihot in ahile, insung pi chong chat lhet lhun in, ao tal tul in, ling ahung kihot in ahile, keiho chun moha kaho u ahin. Ahivangin kapate ho chun, Manasseh chate kamkim nauve, Manasseh chate kamkim nauve ti chu asam uvin ahi. Ahung kichai chai hin ibola namo ho u ham. Ling ahung kihot phat le Manasseh chate kamkim nauve tia chu kisam ahi e. Atin, ahile, Manasseh chu koi ham kati le la, amahon jong ahe chom kit pon ahi. Kicha tijatna anei u jongle, Manasseh chate kamkimna vei ana tipeh u ahi. Hijeh hin pute pate ho chonchan khenchan hi achena khat, ahina khat ana um in ahi. Ahile, abana hi chon le han ana bol uvin, doi ana houvin ahi. Doi ana houvin, akang doi phung, doi hou chu hun lai, March, April lha khu ahi. April lha le khun hun abol uvin, akanga hun abol uvin ahi. Akang hoisel thengsel achet uvin. Ni thum leitol a se thengkah aphut uvin. Ni thum sung chu hun amen u ahi. Ahile, hiti chun aphat seh le anikho kipel lou hile amang jiji uvin ahi. Hijeh hin akang thengsel aneh uva, akang chu atuchapa uvin hoisel a abolpeh a, atuchapa uvin ahonpeh ahi. Ahonpeh a, akang chu apum changkei a hi, bel a hi ahon min deh a, amin deh phat le, atuchapan agu jong subong lou beh a, aphe sese chu akhiudoh, akhiudoh, amelha, amelha, amelha thengsel a, agu sese chu ama hina banga anung siptum kit na, akeng a anim sutum kit na, doibom sunga chu ahet ahi. Agu jong subong lou beh a abol ahi. Aphe jong, ati jong chu, chi malcha lhah lou, malcha lhah lou va, atamsetna aneh a, inneipa chun. Aphe jong chu, amel panpan a, chi malcha lhah lou, imacha cha lhah lou, imacha toh hel lou va. Aphe jong chu atamsetna aneh, ati jong atamsetna aneh. Hiti chun chonna ngaina chu ana nei uvin. Akang jong chu amul jong khat, abom jong umlou, akang lhengsetna ana bol u ahi. Ahile, tehse ho hin dan um dan hi, ivetna le kavetna kahile. Chena ngaina khat dul khat ana nei uvin ahi. Ahile, ahen tehse ahung thi phat le, ahen tehse ahung thi phat le, ama chu, sa-ai joumi, sa-ai changai, solkho joumi ahi jeh le, ama chu athi kon le lapi asauvin ahi. Lapi asauvin, lapi a chu asah jou le, chun hitia chu avui uva ahin. Ahen kiti chu sa-ai changai solkho jou chun lapi a alhah tete uva ahi. Masang chun atamjo kathei in tuhin, Pathen Christian kahung hi phat in thilha ho tin ken dang imacha kana koi tapon ahile, kana sumil jou tan, ahinla tua Pathen nam thulhun eipeh nunga hi kanung gelgel le, vangse khat seh seh katin ahi. Hiche tehse hon hiche pute athipa alhah nau chu, thilhahna la chu ipi ham atile, Vanthang chapate kahung tauve. Vanthang chapate kahung tauve. Tipi sennung pelgal kaisa. Pa lama vaitham thei ponte, chungmang pan dongkot hong u, lili, lili, ha, ha, ti ahi. Hijeh hin, Vanthang chapate kahung tauve, atia, abana, Tipi sennung pelgal kaisa. Pa lama vaitham thei ponte, chungmang pan dongkot hong u, lili, lili, ha, ti ahin. Ken jong hitia chu kana melchih bep mai in, ahivangin la, asu asa chu kathei pon. Tipi sennung pelgal kaisa, pute pate ho, tipi sennung pelgal kai diu ti hi, kana gel kom ahi. Hiti hin pute pate ho chon le ngaina hi, ahina khat chun ana che uvin ahi. Hijeh hin, koiman jong, Kukite hung penna, hung konna hi, koima chan jong ana het phah lou ahitai. Ahinla pute pate ho hin dan chon dan ngaina hi, ana kilungtoh uvin, ana kitup uvin. Ju le sa aneh vang uvin, chonchen khenchen ana hoi in ahi. Agamlhanga hilang gam jouse a hi, pute pate ana khosahna le ana vaihopna hi. Ahile, nung hin, AD 1800 ahung lang hin ahile, British te igamsung uva ahung lhung tan ahi. British te igamsung uva ahung lhung tan ahile, hiche Sapte British te gamsung a vaihom, ahung lhung in. I namsung vai, gamsung va hung vaihom hi kum 100 bang asot e ti hi ana sei uva ahin. Akum chet vang chu ken jong kahe them poi. Hinla kum 100 tabang hi asot e ati uva ahin. Pute, British te hin, i pute pate khan adong in ahile, nangho hi ipi nam nahi uvam ati in ahile, pute pate hin jong ahepon ahi, kathepoi atiuvin ahi. Mihem lamkhat chu, anam min theilouva amu chu Sapte alungdong in ahi. Ahile, Sapte ho hin inquiry bol tan ahi. Hite ho ipi nam hi a, itah nam min theilou ham ham ti hi ahol ho, ahol ho jou pouvin ahi. Ahinla, ini chen lau hi, tua, masang lai chun India, Burma umlou, Manipur, Assam umlou ahi. Ahinla tua hetthei a sei ding ahi, Assam lang peh a, chule Tidi, Assam lang peh a Arunachal lang, Mizoram, Chittagong iti lang u jouse, chule, Chin Hill, Burma, hiche gam ho jouse jong hi, amahon hitia hi ana chot u ahi. Ahile, ana chot jiji uva, akum akum a hitia ana toi lele uva, ana chot jiji uva ahin. Ahivangin pute pate ho chonna ngaina hi, kum kichai phat le, kum lhun phat le hin, chon le han abol jiuvin ahi. Chon le han abol uvin, akum sima abol u ahi. Ahile, chon le han abol uva, june ani bol uva, chon le han abol uva ahin Sapte hon. Kukite chonna ngaina ho chu avel uvin ahile. Sun nilhum a jam ding, jan kho a lam ding ahi phat le, i pute pate ho chun, theiphit amut uvin ahi. Theiphit ate le api atho uvin, pengkul toh amut uvin. Sagol kengkhai atho uvin. Ala vang ampui e. A music gin chu theiphit amut uva api ate atho uva ahin. Api chun, api le ate atho, atho akhin to uva. Kuki, Kuki tia hitia chu akhin to a, pengkul amut uva, sagol kengkhai a chu, kihei uva, sagol kengkhai a tho le, kihei lhet lhet uva ahi. Nuhei kimai thu chan a kimai, kihei to chan chan uva, hiche Kuki toh chun, theiphit toh amut uva, alam u le chun, Sapte vetna vet chim ahipoi e. A music gin le, a pengkul gin le, akihei alam u chu kitoh lele na avet chim pouvin ahi. Sapten tua sei ding ahi, Arunachal langa ho, chule, khuti tua, eihon, Assam sung langa peh a um ho jong, hitia chu lam ahi. Ahile Tripura, langa um ho jong, Mizoram, Chin Hill langa um, Kolgam hiche chung langa um, jouse mun tina chu, hichea chu sun nilhum jan nilhum a lam khovah ding ahi phat le hitia chu lam jiuvin ahi. Sapte hon ave uvin ahile, hiche nam mite hi ipi ham. A inchen a khosa u la kibangin, apao la kibangin, akijep ahoi, amun dan u la kitoh in, ipi nam hiram ti hi ave uvin ahile, ahepouvin ahi. Ahile, achon mi khat le khat ahung kitol tha jongle, ni thum val hang haosa in, ni thum val aseipon ahi. Sapte ho chu mithi khat chu, ale, kum thum tokah a chu athu achai lou ahin. Pute pate hon ni thum a achai u chu Sapte hon kidang asauvin. Hiche ho hi achonchan a kachal ahoi in, ana mu lam poi ti chu, hijeh chu ahol tauvin ahi. Ahol tauvin ahile, kihouvin ahile, ipi ba hi diu ham, khulanga ho jong alam u phat le, atheiphit mi chu asei u ahi. Kuki, Kuki atin hitin lam in, khulanga ho jong hitin lam in, khulanga jong, khulanga hitin alam soh kei uvin. Achonna khat vang kibangin, ahivang ana mu hi ipi ham ti hi ahepouvin. Hijeh a Sapten ahin suhtoh kit uva. Khulang Kuki a lam a, khulang Kuki a, hilanga Kuki a lam a, hile amaho hi Kuki sah taute ti chu Sapten Kuki a ahin koi uva ahi. Sapten Kuki a ahin koi uva, hia chu, einam mite chu Sapten Kuki a ahin koi ahi. Hia chu pute pate hoi nga na ho hi Kuki nam mite na ve ati na hile. Pute pate ka he pouve, ka hi pouve ati na hile. Ahi poi e. Hitia lama in hiti sai tia chon ho, hitia kivon ho hi Kuki ahi ati na hile, ati ve na hile, e ka hi uva mo ati ve na hi. Ahile sapten Kuki a in min vo uva, hichea kipansa chu, vannoiya thusim neite ihi uva, abana, British gal in do kit nung le, vannoiya hi thusim neite ihi tauvin ahi. Ahile, Kukite hi in tidoh phat uva, i min u chu Kuki a ahi tan, Kukite hoilai peng ham, hoiya hung kon ham ti hi koiman ahe poi e. Ahivangin kei jong ka het lou ahi e. Ahivangin 2004 kum a Pakai Pathen in TV banga in vetsah tan ahi. TV banga in vetsah in, hichea chu ken jong Kukite thusim hi A to Z na kan sei theina, lhagao lam tahsa lam a A to Z na kan sei theina chu hiche ahi e. AD 70 a hi Jerusalem temple lhu a, Israel te hi soh le sal a hi kikaimang thei ahitai. Hichea hi China lengpa hin Great Wall asah pan lai ahi jeh a hi, AD 70 a Jerusalem temple lhu a, AD 71 langa hi China lengpan athu ajahdoh a, hia China lengpa hung kon lha a, Israel nam a ken jong ka kitoh ding ahi tina ahile, atam nei le alhom na ding ham tina ahile, Great Wall ka bol ding a atam atam ka ding tina ahile, Manasseh chate, Manasseh phung sese hi abon chu kei a ana kichohdoh ahitan ahi. Hiche ho hi Pathen thilgon le Pathen natoh thilbol ahi jeh hin, mihingte dingin gel hahsa ahi. Thil jouse hi agongtuh Pathen ahi. Manasseh chate sese hi China lengpa in ijohdoh peh uva, in kichohdoh uva, China gam ilhun u khu AD 75 alhing tai. Hiva kipansa khu China te sohna itoh uva, Great Wall isah uva, hinkho iman uva ahin. AD kamuna banga hi kan sei, aning kasei leng sauvin tin, AD 200 lang hin, China lengpa hin, Sabbath dan thu anit uvin, a Pathen u thu anit uvin, na jong kijam atong thei pouve tia AD 200 a hi, Mosi dan bu, Sabbath dan thu, Mosi dan bu chu, sabon lekha jol a hi ahin kipoh u ahin. Hiche chu thempupa in avetna, thempupan tuni le cholngah ni, tuni le hiche ni ti chu, kutpi sagi ho cholngah ni, aphat dungjuia chu thempupan atol ahin. Nikhat ni nabon uva natonga nakon diu ahi, atin asol mangin. Thempupa le ahounauva chu aumlou kah in, asabon jo chu neocha khat jil a jah kah a kijen asel mang tan ahi. Ahung lhun u le aholmo tauvin ahi. Ahol uva, ahol a, aholmo tauvin. Ajingin ipi nahol ham atile, kalekha jol u, sabon jol kahol uve tina ahile, jani chun uicha khat nilanga khun akai mangin, nilanga khun achun akichu uve tina ahile, neijou tante atiuvin, adon tapouvin ahi. AD 200 ahin, AD 300 lang hin, athempupa hi, atetan athi phatna hi, abana chu sutbe talou a chu. Thempupa thi phatna koima nikho chin phalou jal a chu, Sabbath dan thu a chu jui talou, Pathen nikho, kutpi nikho jui talou a. Aimati a chu, niso tima chu, lengna toh ahitai. AD 400, 500 lang hin khang, kum 200, 300 achin ahile, chapang khangthah in jong, Pathen mite Manasseh ahe tapon. AD 500 lang hin jong koiman athei tapoi, ahinla AD 700 in koimachan ahet lou nunga hi, ikam uva Manasseh, ikam uva Hebrai pao chu Pathen alah manga, tua ijah u hi Manasseh pao a ipeh u ahi. Manasseh pao a ipeh kit uva, hitia chu pao a ilhepeh u ahin. Ahile AD 900 hin Pathen in China khula kona hung jamdoh na ding lungthim a dan pe kit uvin. Hijeh hi AD 900 hin China khula ihung jamdoh uvin ahi. Ihung jamdoh uvin, akidalha dan jong. mi hop nga a hop khat tabang hi akidalha det lam in ahi. Ahile, hiva ihung jamdoh u chu aning kah kisei le sa uvin tin, khova pensa tua luipi, Irrawaddy luipi kiti khu China padang lunglha in chi khu ahin suhjui uva, tua sei dinga hi hilaiya chu Kolgam, phaigam umlou ahin. Hiche chu ahin jui uva, hilang hi China hon jong indel phat tapouvinte. Iti chang le indel phat tapouvinte, agam jouse, thil jouse akikhol kal ta tiuva hi, hichea khu hung khosa den uva hi. Tua sei dinga nachen nau chu Monywa Pakokku kiti lang, chule Kachin gam tatuh khu ahi. Ahung umden nau hi. Hiva khu kum 50 tabang umden uva, keh khat seh hi suhchal kit uva. Tua Kolgam sunga cheng jouse khu eiho Manasseh nam ahi. Akeh khat seh hilanga ikitol doh kit uva hiche East India sunga ikiche thang kit uva ahi. Pakai Pathen hilang hi ichenna diuva eipeh uva ahi. Ahile eipeh uva hin, hijeh hi, ipen dol hi, AD 900 lang, 1000 lang a hilanga hi hung lhun uleh, koimacha hin Manasseh jong ithei tapouvin, lekha jong umlou, koima lekha thei jong umtalou, nunchan khanchan ho chu min alungthim sunga achin uva hin, lekha aumpoi e. AD 900, 1000 langa hilang ihung lhun uva, tua sei dinga Manipur hilang ilhun uvi, AD 1100 na hilang lhung hitauvin ahi. 1100 na ilhun u hi, lekha jong koima hepon ahile, ipen umchan jong koiman ahetapoi. Hijeh hi kasopi kanam mite ho, Kukite hoiya hung kon ham ti hi, ihet lou ahitai. Ihet lou nunga, AD 1100 na hilanga chen uva hin, AD 1800 na hi sapten Kuki einsah uva hin. Koimachan hetlou nunga tu jingin jong lekha lama doctorate la, lekha lama doctorate la hon jong inam thusim u ahepoi. Sapte khanga thusim bou chu ahet uva hin, inam pen u ahepon. Bible them doctorate hon jong ahepon ahi. Hijeh hi tunia hi Joseph hi, Joseph a u te hon, asopi hon ajoh mang hi kum 17 ahin. Egypt gam a aleng chan hi kum 40 aval tan ahi. Joseph khankho kum 30 ana man tobang a hi, eiho Manasseh Kuki, Manasseh chate hi, hichan geiya hi ana mangthah uvin, AD 80, 70 a kipan sa ana mangthah uva. Tu khang a hi Pathen in Manasseh neo tah eiseipeh uva, ikhet nau thu ahin, hijeh a Kukite hi, ipen nau hi, koiman ihet lou ahi. Hijeh a hi, Kukite hi, Manasseh hi, hijeh a hi Kuki Manasseh ive ti chu, Pakai Pathen eimin peh nau ahin. Hiti jeh a chu tunia hi, ahile, ipu ipa te hon, akang ana tha uva, akang ana tha uva, akang a doi ana hou chu ipi ham itile, Kuki Manasseh chate hi, tua Christian hinkho dinga Pathen in eipeh uva ahi. Akang thengsel chu Jesu Christa hin, akang tha sung chu ni thum sung ahin, Good Friday chu ni thum sung ahi. Jesu Christa tahsa, Jesu Christa gu jong chu kisubang lou be ding ti themgao lekha a asei banga, akang thengsel jong chu agu aphe jouse kiu lah uva, agu chu subang lou hela doivom a chu anung het u ahi. Ahile, nahon an theng naneh phat nung le, hiche katahsa, nahon akipedoh tanglhah katahsa hi, anei jouse la tonsot hi nata, an theng neh phat le neh uva ham. Hiche hi kathisan ahi. Lengpi tu hiche kathisan ahi, adon jouse la chonset ngaidamna tia idon jiu, an theng neh phat idon u chu. Jesu Christa thisan hi, ichonset jouse sop thengna ahin. Jesu Christa tahsa neh hi, van tonsot hina ahi ti hi, Pathen in amelchihna eipeh uva ahin. Hijeh a hi, doihou thu masanga pute pate anei u chu, tua Christian hinkho dinga Pathen in ana mapeh ahi ti hi, Pathen in eihesah ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah nahi. Hijeh a ipute pate ho hi adammo, adammo uva ahile, ajeh uva asei bang uvin, Manasseh phunga kilha lou uva ahi. Kapu Manasseh gaovin sunin, kapu Manasseh gaovin lhamin tia ana kilha lou uva ahin. Hijeh a hi Kukite Manasseh in, Manasseh phunggui toh nakijop phat na namu dam ding ti chu, Manasseh phunggui ana kilha lou uva ahi. Thil ho jouse mihem lama ana mang jongle ven, Pathen in eichin jing uve, Pathen in eituh jing uve. Tua hi Pathen khosung nung lhun kit itauvin ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in umhen. Hiti chun kasopite ho, kanamchanpite ho, tunia hi Kukite hi Israel lama Manasseh ive ti hi Pakai Pathen in chintah in eiphodoh pi tauvin. Pute pate hon Manasseh Pathen ana hetlou vang uvin, pute pate ana chondan ho jouse chu Israel te chonna ahi. Ipu ipate ho hin, achate ho aji nei ding phat le, anu nungsang ana jang uvin ahi. Tulai mi akidei dei, akimo chen chen vangin, masanga chu pute pate khanga chu, achapa chu ji nei phat na le apute chanu adohpeh uva ahi. Apute chanu, apute chanu aneilou le, akinei dom apute ahol kit lou ahi. Hia hi apute chanu aneina, apute chanu chu chapang jongle apui uva ahi. Hen jongle apui, chapang jongle apui uva ahi. Akum adon jongle, adonga kipui uva, a insung uva hi akum alhinsah uva, chuphat le kichensah uva ahi. Pute paten jong, apute ana jon uva ahin, Israel chaten jong hin, apute ajon ahi. Hia hi Kukite le Israel te ichonchan kachal u thakhat ahi. Hia tunin kasopite ho, kanamchanpite ho, tunin Manasseh ive ti hoiya inil thei diu ham? Lekha nathem nauve, naching nauve ahivanga, ini mensah uva ahi, Kuki chate hi, Manasseh ihinau hi Pathen in eiching jiuvin. Tua hi Pathen ichung thu, inam thu hi Pathen in eiholdoh peh uva ahitai. Pute pate khanglai ana chondan jouse chu Israel mite chonna ahi soh kei in ahi. Hiti jeh hin Israel Manasseh ihinau hi, helkhat cha pai thei ding aumpoi ti chu tunia hi thupi pen a isei nopnau ahin. Ahile, pute pate ho hi, athi phat le, tese thi phat le, lapi alhah uva ahi. Lapi, alapi min chu, abon in vang kathei poi, ahivanga hi, abul hi, bol se khat se se kathei ahi. Vanthang chapate kahung tauve, Vanthang chapate kahung tauve, Twipi sannung pel galkai sa, pa lama vaitham thei ponte, chungmang pan dongkot hong u, li, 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 li ha ti ahi. Vanthang chapate ti chu Israel te Pathen lhentum te seina ahi. Twipi sannung pel galkai sa ti Israel te Twipi sannung pel galkai sa Israel nam ihinau ahi. Pa lama vaitham thei ponte tile leiset a moment thah ding ahipoi. Chungmang pan dongkot hon, chungmang pan vankot honpeh in. Li, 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 li ha ti chu, lut in lang, lut in lang, thou in lang, thou in lang, lut tan tina ahi. Tunia hi, tese athi jongle, Pathen nam in a, Israel nam in a, Twipi sannung pel galkai sa hina chu, kilhah uva, hichea chu kivui thei uva ahi. Hia hi, hiche kasei hi, Kukite hung penna ithusim u ahi. Pute pate chondan kachal jouse le tunia hi, eiho Kuki chate hindan, Pathen thu toh ihinnau hi, ihin u khat ahi. Hia hi kasopite ho tunin jong ipi sei diu ham? Eiho jouse dinga hi, Israel nam ihiuve ti chu phatecha aphot tina Pathen in eipeh uva ahin, tunia Kuki chate hoiya hung kon ham itile, Israel nam Manasseh kijodoh te, China khola hung kon, China khola kum 900 ichen uva, khoa pansa Pathen in eipuidoh uva ahin. Pute paten khola kapen lam non e tiuva kithangetna anei uva ahin. Khulkon chate ho hi, khulkon chate ho hi Israel te ahin, khulkon chate ho hi Pathen Kuki asah ahin, Kukite hi tunia Manasseh uvin, tunia hi, Kukite Manasseh uvin tua hi, Pathen in Jesu Christa huhhingna thupha aphongdal dinga Pathen eipeh uva ahitan ahi. Hallelujah. Hijeh hin Pathen in Kuki chate pengdoh thusim suh in ati a kasei ahin. Pathen Jordan gam chu eipeh kit diu ahi phat na, eipeh diu a phat na lhin phat na hi, amasapen a Kolgam hung boi ahi. Kolgam a, a public ho le a government hung kidou a, hung kisahna hung boi ahi. Aboi pa hi tunin amahon ahepoi e. Ahile public ho khu kisuto cheh cheh, kipumkhat cheh cheh, kilungkhat cheh cheh ahin. A government in lang huikong a lha a, abol bol vang a khu, anoiya pang uva, ambush abol uva, sepai tamtah thi ahi. Sepai jouse thi gam ding ahitan. A government khu alungtah cheh cheh le, mangthah cheh cheh, lel cheh cheh ahitan. Mipi khu kipumkhat cheh cheh ahi. Ajeh chu a public mite ho khu eiho Manasseh nam ahi. A government khu agilou pa nam ahi, natoh ahi. Hia hi Pathen in a government le public ho akhen nom ahi. Hia hi abana Russia le Korea, Ukraine ahin. Abana tua hi, tukum a hi, Kuki le Meitei itauvin ahi. Hijeh hin, eiho jong Pathen nam mite, Israel nam mite ihi jeh uva hi, Pakai Pathen in Manipur le India toh ikhen nom jeh uva hi, hiche tobang hi, in kibuluna, kithatona, kingaidam theilou, kicham theilou, natna ahitan ahi. Kolgam sunga jong a public le a government khu akichamna thei ding alam umlou ahi. Pathen a kona soh jeh hi, jeh a nun jong thu asen atan theilou ahi. Koima jong soh atan theilou ahi ti ahi. Eiho dinga tua hiche hi. Meitei te toh ikichamna ding umlou, India sunga ilungmonna thei ding ajeh chu tua hi Pathen in Jordan gam eipeh ding jeh uva hiche boina hi soh ahi. Pathen in asuhboi ahi ti hi, kanam mite ho phatechan hethem tauhite. Hijeh hi nampi hatah itauve. Nampi hatah itauvin, itaonau a channel le Pathen in ihin neinau hi a channel kitoh pon ahi. Pathen in tua hi Kukite Jordan gam pe dinga ahin nei uva, gamsung hahsa asuhboi a Meitei te toh hitia hi manghel dinga kithatona leng ahi. Ahinla, nampi lamkai hon, mi jouse ataona, Pathen anga hatah uva, tao uva ahile, Pathen angai e, Pathen ihuh uve ati uva ahi. Tu thuboi a hi Pathen Messiah hi inam uva vaihom ahitan ahi. Hallelujah. Messiah hi chunga vaihom ahi jeh hi, inam u hi akipumkhatsah a, tua hi igalte jong aman isatpeh uva, igalte aman ijopeh uva ahi. Eiho thah le eiho tina umpoi, Pakai Pathen in ichung uva Messiah vaihom ahitai. Hijeh hi tunia Pathen Jordan gam pe dinga asuhboi jeh hi, nam lamkai ho jousen tuni in Central Government toh kihoumatna, TC thum ding le state thum ding vangin taona mang tahih uvin. Pathen chi dinga tui louva, ipu ipa te sap teni sahna Kuki country chu tua hi pelou dinga Pathen in ihin anei uva ahi. Pathen in ihin neinau le itaonau hi a channel kitoh poi. Pathen in Kuki country pe dinga igong tauva, hinsum, hing ahung lhung ta, Messiah tah chung vaihom ta, eihon TC India koma, TC idel del tu ipi bolna lai ham. Kanam mite ho, phaten hethem tauhite. Kukite hi Manasseh ahi. Manasseh tah hi Pathen in anam avil ahitai. Leiset khang kichai a tah hi Pathen anam avil khang kichai tai. Gentile khang kichai a tah hi Israel khang ahitai. Pathen in anam mi akivil khang ahitai, anam mi akisemphat khang ahitai. Tunin ibonchauvin itaonau channel jong lhauve ti Pakai Pathen tah ipeh uvam. Tahsa lama jong, nam a jong khatna idin diu ahi. KMA, Kuki Manasseh Army, tia Pathen in eipeh uva ahi. Tumasanga nam sepai party tamtah aumin. Miho kihouna hin, KNA le Tensing ahi, UK hi Mangbung ho ahi, hiche hi Lamau ho, Tousang ho ahi ti chu, aloi loi khen uvin ahi, kei vang kathei poi e. Inam iphung uva, nam sepai bol u hi ngah ute. Tunin Pathen a nam khat na idin diu, KMA a khat na idin diu le Pathen phatthei boh diu ahi. Igal teu ijopi diu ahi. Tunia nam khat na din phat nalhing tai, Pathen KMA a kiphom tauvin ati ahi. Hou jong KMCC, Kuki Manasseh Christian Council, Christa Council hi ding, ibonchauva keiva kigom uva Christa toh pumkhat ahiu diuva Pakai ikou tauvin ahi. Pakai in eikou ahitai, tua hi Pakai Pathen Kuki chate chunga hung loupi ding ahi. Hijeh a tunin kasopite ho, Pakai Pathen in eiho Zalen ngam pe ding, Kuki Manasseh lenggam tundoh pe ding, Kuki country ta chu Pathen in eipeh diu ahitan. Hijeh a Pathen in icha ihing u ahin nei ahitan, Messiah ta ichung uva vaihom ahitai. Hiti jeh hin ibol ngei u. Chule leiset lama vaipo ho, tumasanga UPF, KNO kiti ho jong hi, Pathen anga lut thei louva, a government toh kituhdan ahi jeh ahi, tu kivaipohna lut lou ahitan ahi. Tu kivaipohna hi, nam sepai hung khatna napan ding u, hou lama Christian sakho ho khatna ipan ding u. Hichea hi dinkhom teng ule, Pakai Pathen hung loupi ding ahi. Hallelujah. Rom bung 10 a chun, Pakai eilama pat na, koi ham eilou thei ding ati uvin ahi. Tunin Pathen lam mite uvin. Pathen lama ikile hiuva, Pathen a ngen uva, Pathen a ikipumkhat popo le, koi ham ikichat diu. Tunin igalte ho kicha pou hite. Mi ijat tam jongle kicha pou hite. Pathen mite uvin, Pathen lam mite ive ti hi tunin kihet u hite, hijeh a hi mi tamtah in jong apen ahipoi, Kukite hoiya hung kon ham. Hoiya hung kon ham ti mi ahelou tamtah jongle, Pakai Pathen eipeh jal a, Kukite hi khula hung kon, khula kondoh, khula hung kondoh te ho chu sapten Kuki asa ahi. Khula hung kondoh ho chu Manasseh ahi. Tunia eiho hi Kuki Manasseh chate Israel nam ihiuve. Tunia Pathen in eihung hol u ahitai. Eihung hol u ahitai jeh a tua iphat u alhing tai. Pakai anga tahsa a kipumkhat phat alhing tai. Hou lama Pakai toh ikipumkhat uva, Pakai angsunga idinkhom uva, Pakai Pathen in vannoi pumpi a hi na atoh nom ahitan ahi. Kuki Manasseh chate chunga Pakai hung minthang ding ahi. Hallelujah. Ka nam mite ho, ipennau, Manasseh ihinau, Pathen lam mite ihinau, Pathen chate ihinau, phaten hethem u hite, tunia hi Manasseh chate hi Christa hinna thupha bulphut dinga, vannoi pumpia kipana thupha hom dinga, Pathen lungtup, Pathen lungnoi le Pathen tohgon ahi jeh hin, tunin jong ilung heikhom u hite, tahsa lama jong, political jong hi ikhel ding angaitai. Masanga ilungtup jouse ngaito ikhokhai louva, iphung iphunga nam sepai ibol sang uvin, nampi toh thakhatna KMA idinkhom uva, houva jong KMCC a idinkhom uva, Pakai toh idinkhom uva, Pakai Pathen ichung uva hung loupi ding ahitai ti hi iseina ibonchauva dia thunei pan phatthei boh peh tauhen. Kakipah e Pathen, Kuki nam mite, Kuki Manasseh chate phatthei boh tahen. Amen.